Bakit mahilig ka kumain ng itlog? In kiyalaguan ku, Yama. Pagpakaunun kasi aku, Yama, itlog niya. Darna! Darna! Galing din aku itlog. Itlog halo. Mayta' aku kubing dati. Mali, mali ang mga times. Darna! Darna! Unu in nakauna, manuk atawa itlog? Bang kasi way itlog, way manuk. Bang isab way manuk, way itlog. Makailu kaw. Ha waktu sin wayruun ka, wayruun makakila kaymu. Correct. Pero, mataud kaw sin, mataud kaw ayta', halus katan mataud in makakila kaymu. Oo. Hello! Assalamualaikum, mga kalasahan! Welcome back! So for today's video, awn kita special guest. In special guest ini, mga kalasahan, hambuuk da isab ha mga Tausug content creator. So in hinangun namu' bihaun, Q&A. Question and answer. So, in mga question ini, mga kalasahan, galing ha mga followers ta. So, nag-post aku kaina na magdihil sila question kāku' para i-question ta kaina, ay special guest ta. So, di' na kita magpalugay, mga kalasahan, tawagun ta na in hambuuk iban ta ha adlaw ini. Please welcome a Tausug content creator from Jolo, Sulu. Please welcome Benjamin! Mayta'! Aku in sin diyara, ah! So, misan biya' tu, Benjamin, kumustahun ta kaw? Yes. Thank you so much for inviting me tonight because I am so happy and the life there, it's very poor and it's very sad. So, in question and answer pa Miss Mas pa Miss Universe? Actually, mimuha aku sin mga question kasi di' ku kaingatan. Paano in buka? Biya', biya'. Bini in dagbus in mimuka. Balita' ku, mimuka kaw kunu' amun first time mu miyagad. Actually, mga kalasahan, first time niya miyari pa Manila. Yes. First time niya miyagad? Eroplano. Oh, bini in style mu. Yes. Ang sabi, sumakat na biya' kaw, ilungun-lungun mi pagkabi na bawa. Grabe, boss. Pero misan biya' tu, nalawa' in kuwan ku, in biya' kuba-kuba ku kasi handsome in pilot. Of course, handsome. Handsome, oh, biya', "Paturun kaw, sir. Are you okay?" Pero in outfit mu for today's video, malingkat. Thank you. Thank you so much. Oo. Awn talaga nag-sponsor kāku' sin bulawan. Iban sin mga Wow, di' kita, pila karats yan? Di' ku makuan. Basta in tumtum ku biya' 2 karot. Pila karats yan in 2 karot? So, misan biya' tu, Benjamin, congratulations nga pala kaymu. Congratulations. 30,000 followers on Facebook page. Magsukul, mga kalasahan, ha support. Iban paglasa niyu kamu katan ha mga Tausug content creator. Yes. Okay, so misan biya' tu, ready na ba kaw? Oo, sa aku mag-ready pasalan sin. Uy, na mahinang ku. Ready na siya mga question and answer sin mga kalasahan ta. In mga question ini, bukun galing kāku', galing ha mga followers. Followers. So, number one question. Huy. Okay, so number one question. Galing kay Inda Nur. Asubu ba bang tuud, bang unu tuud in kabayaan niya? Girl o boy? Unu da gusto mu, boy o girl talaga? Aba, in unu in kabayaan ku usug iban babai. Siyempre, mabaya' talaga aku sin usug. Pasal in usug kasi makusug, in babai kasi makusug. Mayta', unu klase kusug yan tu pag minum mu? Makusug, makusug, maraak mu manuk tubig, maraak mu magdakdak. Oo, in babai maraak mu magkuan, mangusaha, maraak mu. So, oo, usug talaga in kabayaan mu. Usug talaga, para biya' dumdum yan in kusug kaymu. Charot! Number two question. Number two question galing kay Mertz Bashir. Shoutout nga pala kaymu, kalasahan. Sabi niya, "Mayta' malaggu' in simud mu? Bakit malaki daw yung bunganga mo?" Mayta' malaggu' in simud ku? Na, nahitad na. Nahitad, ano? Hitad na pagkaun na ice candy. Charot. Pwede ini talaga, ha genes talaga malaggu' na in sungad namu'. Na bang hisiyu in sungad mu na, malaggu' in sungad ku dayn kaymu. Tunun ta sakan. Kasi bang hisiyu in sungad, magkaproblema ra daw. Mapirit. Pagbata-bata lang ito. Number three question. Question. Galing kay Al Mujib Yu Sali. Yung pagka-family name niya, Sali, wala siyang H. H, okay. Yes. Ask mu, bang siya awn pa chance mahinang usug? Oh, no! May chance ka pa ba na maging lalaki? Yes, in chance yan, yan da yan. Sa' bang chance mahinang usug, Way na chance. Pero bang chance na in babai, malaggu' in chance. Hangkan na bang awn chance ku kaymu na, awn da isab chance mu kāku'. Charot. O, biya' tu, way na chance. Way na chance. Way na chance kunu' kalasahan, ha? Number 4 question. Galing kay Via, or Via or Via, VIA. Basta yun na yun. Ask mu siya, Ka Fay, ilan na daw ex mo? Ha? Ilan in ex ku? Oo, pila na daw ex mo? Ex ku, way pa. Eh? Oo, pero, kita' siya bihaun. Kasi wala ka pa ex? Oo, siya pa talaga in kuwan, ever since. Ah, we. We've been for 5 years, I guess, so. Parang may hugas kamay dito sa vlog ko. Parang may malinis na, no? Oo, way talaga aku tamak-tamak. Bang tamak in pagbisan, way tamak-tamak ku, malanu aku. Sorry, di cotton buds. Sa taga Anpil. Uy, may kirahan kuwan. Yeah. Sound dahing, ewan ku ano na, banana. Banana. Eh? Joke lang. Oh. Number 5 question, galing kay Kambal. Kalasahan, asubu ba siya bang nakasulay siya nagtunang babai, iban pila bulan or years sila nagtunang, then mayta' sila nagbutas? Oh. Way pa aku nakasulay nagtunang babai. Sa' in babai nakasulay na nagtunang kāku'. Wayruun pa. Never ku siya na-try kasi nga, di' pa aku mabaya' ang commitment for that. Kasi awn aku tiyatali and in tiyatali ku, siyempre, siya in baby ku bihaun. Biya' tu. So, awn ka baby bihaun? Siyempre. Sana all. So, taken ni Benjamin. Manjari wa masubu namu', usug ba yan atawa babai? Di' makasubu pa. Baka yan usug. Okay, privacy mu na yun. Pero depende pa rin kaymu bang mu i-reveal, di' ba? Oh, shout out kasi yan siya biya' na kuwan, baliwasan siya biya'. Sana all. Wow. Yan siya biya'. Eh. Okay. Okay, next! Next question. Galing kay Nur Tahil. Nur Tahil. Mayta' ikaw sadja in diyaraak? Oh, di ba ano mu yun? Mayta' aku sadja in diyaraak. Ulitin, paano yung reaction? Mayta' aku hadja in diyaraak? Sige. Mayta' aku hadja in diyaraak? Oh, sabi. Pasalan manga kabataan kasi kami manga kabujangan kasubulan katan lisuan kamu. In ina ama niyu nagluluto nang lagkaw yan, kamu natutug pa kamu. Magbati ra kuman kamu, subay pa kamu batiun, na biya' yan kasi manga lisuan. Pero aku, bukun aku lisuan. Sa' aku lang in pagdaakun. Sa' in pangasubu, mayta' kaw puro reklamo. Misan tawagun na jingan mu, nagrereklamo ka. Kasi kaingatan ku pagtagsingan ku, aku na in daakun. Miyan kasi na, mom and dad. Mom and dad. Kapag tawag kayo, Benjamin! Mayta'! Aku hadja in diyaraak. So, biya' tu. Biya' tu ba yan? Yes. Pero manga panguwan mu lang, message mu manga kabataan diyan. Ipagpagana ha kausukan. Okay, next question. Galing kay Rahanla HRMN. Mayta' siya handsome? Bakit ka daw gwapo? Di' ku laung kaingatan. Bro. Way, actually, mayta' aku pogi', biya' ini talaga. Way ha lahi namu' in mangiusug. Wow. Oo. Mayta' aku gwapo? Way ha lahi namu' in mangiusug, sa' ha lahi namu' in mangibabai. Di', para way aku na in nagbabai. Pero soon to girl na. Oo, soon kasi magpa-change na aku, kuwan. Magpa-change na aku, kuwan. Eh, di' na aku magbayta'. Magpa-change na aku ngan. Ah, okay. Ngan hisiyu, English ngan. Benjamin. Okay, next question. Kay Nur Haifa Alian Jimlani. Have you ever experienced na ma-fall? Kanino? And why? Well, have I ever fall to the girl? Actually, Ah, so babae. Actually, no, no, I never fall with a girl. But to have a crush on a girl before, eh, up until now. Kasi kapag nagagandahan aku, eh, ang ganda. I like her so much. I like her personality, I like her characters, I like her value. And that is the only way na ganun aku napo-fall. It's not about na-fall aku na nagugustuhan ko siya. It's about appreciating her beauty, appreciating her character and her values. Yes, kasi English, kasi kuwan mu pa, asa mu sa mag-English aku. Pag-arut-arut ka ron, misingan niya. Kaya naman. Hi Nur Haifa. Na Nur Haifa, pag English-English kaw kaku'. Nagdungay ilok ku. Di' aku maingat umanswer sin manga sambung na ini. Charot. Next question. Next question. Yes. Kay Fadi Naha, amun pinakamatinding liyabayan niya sakit? Ang pinakamatinding pinagdaanan mo? Pinagdaanan kong sakit. I stopped my education for 1 year, and that is the, you know, the biggest heartbreak happened to me. But it's okay. Look, I actually looking at myself right now. I'm here right now. You're here right now. Yes, kasi bang unu kasi problema ta ha life, ayaw kaw sumuko. Di ba? Bang kaw malasa tau, ayaw kaw sumuko. Ha life pa kaya, ayaw kaw sumuko. Awn katan-katan yan, awn talaga yan para kaymu. Misan biya' tu, subay sadja kita mangandul kaniya. Mangandul kita kaniya, bukun na kausukan. Charot. Next question. Galing kay Zin Hassan. Okay, Zin Hassan. Asubu bang siya magbana atawa mag-asawa? Zin Hassan. Mag-husband ka or mag-ano, ano? Yun. Oo, syempre, di ta kaingatan bang unu in kuwan, ha? Di ta kaingatan bang unu in destiny ta, di ta kaingatan bang unu in future ta. So why not mag-focus kita a time ta bihaun na present para lumingkat in future ta. Masha Allah. Because that is the only way we can change our life and we can change our legacy in our entire life living in this world. Oh my God, that is why. Next, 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 next. Malakuan, mala Miss Universe in mga question nila yan. Next question, galing kay Neil Anla Ayhal Makas. Yes. Asubu kunu' katu' bang siya single pa, bat single da isab ako. Tinanong niya kung single ka ba, and single din daw siya. Actually, mataud mga mag-ask. Neil Anla. Oo. Mataud mag-ask kaku' biya' bang aku single da. Depende, bang kasi kaw handsome, bang kaw single, No, baka babae to. Baka babae siya. Oh. Na bang kaw inda single, na single da isab aku. Bro. Sa, ikaw mag-ungsud kaku'. Yan. Way bunal, bukun, Wala tayo sa India. Oo, yes. Ay, subay na sabi atu, dapat i-rotate ta, babae na in mag-ungsud ha usug. Yes. Mayta' mu na yan? Na, alangan, kita na dyan naggastu kanila, wus, lisuan pa, di' pa maingat magluto. Di' pa maingat maghugas lahi, di' pa maingat, lisuan pa magdakdak. Then, kuma pa in ilong. Sabagay, sa mga biya' tu, no? Oo, kasi mayta', biya' ungsuran na sila mataas, kaya na, demanding pa. Demanding pa! So, in mga mataas in biya' ini in kaungsud, kaya na mag-demand pa mga ungsud lang in biya' ini. Pag-ubus nila tu, maingat mga dyan, minsan mga siyanglag. Amu na, minsan magputu, maglaksuan in piyutu. Minsan mag-adjal pa, ano, di. Matutung pa rice cooker? Minsan mag-adjal pansit kanton, di' na maingat. Di' maingat, baraya. Na, amu san. Di', para unda sila kakaun. Unu in kakaun? Gakati. Charot. Hoy, favorite yan tu namu'. Next question! Okay, next question.